Yakko meloki ritu matinulu massempajang wijatta, engka tu paddongenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Saya kira ini perlu diamalkan. Supaya ro anakta tenrisuro nalo massempajang. Ya, saya kira ini kita semua mau. Ya, ya. Meloki, Bu? Nah. Ya. Hikmah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekaligus pembacaan doa oleh Anre Gurutta Doktor Kaimuda Haji Abdul Malik Tibe, S.H.I., M.A., Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Sidenreng Rappang, dan Wakil Direktur Pondok Pesantren DDI Assalam, Allekkuang, Kabupaten Sidrap. Dengan hormat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang sama-sama kita hormati dan takzimi Bapak Penjabat Bupati Kabupaten Wajo atau penjabat mewakili beliau, dan alhamdulillah beliau sudah menyampaikan sambutannya pada kita semua. Tentu kita selalu bermohon kepada Allah, beliau senantiasa diberi kesehatan, diberi kekuatan untuk terus membina kita sebagai warga Kabupaten Wajo untuk menjadi warga terbaik di masa-masa yang akan datang, insya Allah. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Camat Tanasitolo, yang juga alhamdulillah beliau sudah menyampaikan sambutannya dan arahannya pada kita semua. Bapak Kepala Desa Asaorajang, ya, yang alhamdulillah hadir bersama kita pada kesempatan kali ini, seluruh anggota Majelis Taklim yang sangat luar biasa hadir banyak pada malam ini, Bapak Ibu. Luar biasa. Ya. Cuma saya tidak menganjurkan untuk tepuk tangan di masjid, ya. Ya. Jadi, kemudian seluruh panitia, seluruh jamaah yang sempat hadir, dan lebih khusus anakki yang diwisuda tahfiz 30 juz malam ini, ini sangat luar biasa. Ini luar biasa, prestasi yang paling luar biasa bagi kedua orang tuanya, demikian juga para pembina tahfiz yang luar biasa ulet membina anak kita, sehingga alhamdulillah malam ini kita mewisuda tiga anak kita, satu putra Wajo, dua dari kabupaten di luar Wajo, ya. Ada saya ingat dari, ya, itu luar biasa. Ya. Insya Allah mungkin berikutnya lebih banyak lagi dari Wajo. Insya Allah. Ya. Kalau perlu dari BTN ini, ya. Ya, alangkah ganjilnya ketika misalnya, ya, ya, idi koi makkabekka, sementara degaga anatta tama okko makkafalai. Wah, ini luar biasa. Ya, saya kira ini bisa menjadi motivasi ke depan nanti, sehingga kemudian, ya, anak-anakki tama ritu makkafala okko tahfizul Quran BTN Danau Tempe, Permai, ya, itu. Dulu BTN Tae, ya, dulu, ya. Ya. Sewaktu kami itu belajar di Sengkang, itu kami kenal BTN ini BTN Tae. Ya, tapi ternyata ada perubahan nama, ya. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya pada kita semua, sehingga nassabari natopadangkaki ritu hadere ri lalenna onrong kaminang malebbie, dan tempat yang paling istimewa di muka bumi ini, iyanaritu ahadireketta ri lalenna masijitta iye. Karena tempat yang paling istimewa itu, Bapak Ibu, adalah masjid. De'na gaga cau kanjai onroangnge ri lebo'na lino, iyanaritu masiji'e. Alhamdulillah, kita hadir sekarang di tempat yang paling mulia. Selanjutnya, salawat dan salam senantiasa kita peruntukkan pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang satu-satunya yang diisra mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu-satunya, Bapak Ibu. Alena bawang Nabitta ifammiraja ri Fuang Allah Ta'ala. Ini suatu keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sininna to malebbiki hadir, peristiwa Isra Mi'raj ini manessa ritu dallelena okko ri lalenna akorang malebbie. Aga naseng Fuang Allah Ta'ala, bisa mungkin dibacakan, tabe Adinda. Ya, subhanallazi ilal masjidil haulahu, ya, linuriyahu. Ya, saya kira nanti itu bisa murajaki, ya. Jadi saya pesankan bahwa jangan ki puas sampai sekarang ini, ya. Pada pencapaian sekarang ini jangan ki sampai di situ, tapi harus ki muraja terus, ya. Justru okkoniro sitongenna monro kelebihanna narekko pakkapala korangi tauwe, karena selalu muraja, selalu diulang-ulangi. Itu kelebihannya sesungguhnya. Jadi saya pesankan bahwa jangan ki puas sampai pencapaian sekarang ini, tapi aja tapaja ritu muraja pakkuling-kuling ero bacata. Di situlah sesungguhnya, hadirin saya muliakan, kelebihanna yakko pakkapala korangi tau. Subhanallazi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Inilah dalil yang paling jelas, Bapak Ibu, okko lalenna akorang malebbie, pannessa ritu makkeda betul-betul Isra Mi'raj itu terjadi. Bahkan ilalenna iya aya'e diawali dengan kata subhana. Kata subhana, Bapak Ibu, yakko engka aya ri lalenna akorang malebbie yang diawali dengan kata subhana, berarti munrinna matu iyaro setelah kata subhana itu engka peristiwa yang sangat luar biasa yang akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua. Iyatu nasabari narekko mangajiki, mabbacaki Quran, tiba-tiba kita dapatkan kata subhana, tatajani, karena tu mati munrinna koro peristiwa yang sangat luar biasa yang akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kadang-kadang, iyaro akkaletta de naulle nadapi iyaro anu meloe nasampaikan Fuang Allah Ta'ala. Nah, jadi makanya itu ko mangajiki, mabbacaki Quran, ya, tentu anakki yang tiga ini sudah sering dapatkan itu kata-kata subhana di dalam Al-Quran itu. Tatajani munrinna. Pasti engka ko tu iye. Nah, termasuk ni peristiwa Isra Mi'raj ini, Bapak Ibu saya muliakan, magi nafammulaiwi Fuang Allah Ta'ala nasaba werekkada subhana, itu menandakan bahwa peristiwa Isra Mi'raj itu sesungguhnya bukan peristiwa yang biasa-biasa. Tapi justru peristiwa Isra Mi'raj itu adalah peristiwa yang sangat luar biasa. Jadi iyanaro senna nataroi Puang Allah Ta'ala, napammulaiwi aya'e nasaba werekkada subhana. Karena ada ketakjuban yang sangat luar biasa, iya melo ritu napalettukeng Puang Allah Ta'ala di mana. Nah, pertanyaan kemudian, magi na subhana nataro Puang Allah Ta'ala? Karena kebiasaanna ro riolo Ara'e, Bapak Ibu, yakko engka ritu hal-hal yang menakjubkan, yang mengherankan, itu rata-rata mereka mengatakan subhana, subhanallah. Ya. Jadi mancaji agguru ri seseta paimeng, makkeda yakko engka ritu hal yang luar biasa yang kita lihat, sibole-bolena makkedaki subhanallah. Yakko engka anana makkapala de nagenna 2 taung natemme 30 geso, subhanallah, ye. Mega tau, mega anana 5 taunni depa natemme. Engka 7 taung depa natemme, 10 taung depa naselesai. Tapi ini anak luar biasa. Hanya 1 tahun 9 bulan lebih, alhamdulillah, pura manenni nafala iyaro 30 juz iye. Subhanallah. Begitu. Luar biasa. Iya, luar biasa. Ya. Kemudian seterusnya, yakko engka tau, ya, ko engka tau ritu mabela bolana pole masijie, mabela bolana pole masijie, tapi de nengka nasala bere jama'na ko masijie, itu juga adalah subhanallah. Makkotoro paimeng yakko engka tau palla bawa, sappo bawa, pagar bawa pallawangenna pole masijie, bolana sibawa masijie, tapi jarang ke masjid, itu juga adalah subhanallah. Subhanallah. Iya, subhanallah. Ya. Nah, sesuatu yang mengherankan. Magi waseng nabbali bola masijie na dena lo mabbere jama. Engka moto maka bela bolana, aktif berjamaah, Bapak Ibu saya muliakan itu. Aga iyaro? Subhanallah. Ya. Sininna to malebbi engka hadir, kemudian subhanallah ini magi nataro koro Puang Allah Ta'ala di awal ayat ini, menjadi juga pembelajaran bahwa yakko engka anu masussa melo ihadapi, ada sesuatu yang berat, ada sesuatu yang sulit yang kita akan selesaikan, makkeda aja tapaja bacai subhanallah. Selalu kita membaca subhanallah. Contohna Nabi Yunus alaihissalam. Tempona ritu monro lalenna babuana ritu balewe, okko tasi malamungnge namaloang kurang lebih 40 essona 40 wenni. Tabe Bapak Ibu, yakko engka tau tellekko Danau Tempe, 40 essona 40 wenni, kira-kira aga, keda manekki kapang, mateni kapang di, begitu ki? Ya, Ibu. Oh, Ibu. Aga tapau ko 40 ni essona monro ko danaue. Makkedai mateni. Bonyok ni atu aja na musappai. Mateni. Jangankan 40 malam, Bapak Ibu, tellumpenni ni bawa deni lolongengi. Engka na tim SAR lo koro sappai koro, saja na manu deni gaga itu. Cappuni daginne itu nanre bale. Aja bawanna. Iya. Tapi ternyata Bapak Ibu saya muliakan, Nabi Yunus alaihissalam. 40 essona, 40 wenni monro maremme lalenna ro babuana tu balewe, bahkan di dasar laut yang dalam itu, ternyata degaga siseng perubahan. Sehat-sehat, madising iyaro Nabi Yunus alaihissalam. Ternyata apa yang dilakukan, Bapak Ibu, de napaja mattasebbe baca subhana. Aga nabaca? Makkeda, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." De napaja massikir nabaca ro, Bapak Ibu saya muliakan. Sehingga yakko engka ritu masalah besar yang kita hadapi atau mungkin ada harapan besar yang ingin kita capai, aja tapaja ritu bacai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, ya. Aja tapalo massanro. Iya. Apa engka to tu tau iya nangka cedde masa tapalosi massanro. Tapalosi bawa manu pute korewana poccampae. Iya, tapatiwisi koro bembe, ulu bembe koro tapparengnge. Iya. Nallufaiwi la ilaha illa anta. Iya, iyanaro tapakkuli-kuli sininna to malebbi engke hadir. Wedding mototu narekko tungke-tungke purata massempajang subuh, tabacani ero ikka 40. Iya, makkuli-kuli ko engka hajjatta, ada persoalan besar yang kita hadapi, insya Allah narekki ritu laleng alomo-lomongeng Fuang Allah Ta'ala, insya Allah. Iya. Sininna to malebbi ke hadir itu subhana. Kemudian seterusnya, makkeda Fuang Allah Ta'ala, asra bi abdihi. Fuang pallalengengngi ritu atanna. Iyaro lalenna aya'e de napammule, de namakkeda Puang Allah Ta'ala asra bi nabiyhi. Pallalengengngi ritu nabinna. De to nakkeda asra bi rasulihi. Pallalengengngi ritu surona. De to nakkeda asra bi habibihi. Pallalengengngi ritu tau ripujinna. Tapi apa yang disebut oleh Allah dalam ayat ini, asra bi abdihi. Magi na ata narampe Puang Allah Ta'ala, hadirin saya muliakan, ternyata menurut Abu Umamah bahwa posisi hamba itu sesungguhnya adalah posisi paling tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako nangakuiki Puang Allah Ta'ala sebagai ata, berarti kita itu sudah berada pada posisi tertinggi, hadirin Bapak Ibu. Iyamitu namatuna tauwe, iyako mancaji ataki selain daripada Puang Allah Ta'ala. Iya, angkanna tu biasa tu nasai nafuatani waramparang. Iya, nafuatani jabatan. Nafuatani pangkat dan sebagainya. Itu hina, hadirin semua, tapi ko ataki ro sesena Puang Allah Ta'ala, justru kita menjadi hamba yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pertanyaan kemudian, agi yaseng ata? Bagaimana sesungguhnya seorang hamba, Bapak Ibu? Yasengnge ata agi-agi suruang iya to napogau. Saya kira di Wajo kita tahu betul itu bagaimana posisi hamba itu. Ya. Nah, agi-agi suruang ko ponggawana mesti napogaui. Iya ritella ata. Agi-agi fisangkaiyangi, itu juga yang dijauhi. Jadi, yakko ataki yaseng aleta, agi-agi nasuroki Puang Allah Ta'ala, yaggangkaulleang itu untuk papole, Bapak Ibu. Termasuk sempajangnge. Yakko nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, mesti massempajangki. Sehingga kalau ada orang de napogoi saya sempajang, berarti dia tidak sadar bahwa saya ini sesungguhnya adalah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nallufaiwi alena yakko engka tau de nassempajang sitongeng-tongenna iye. Nasaba narekko nasadari alena tau makkeda, "Saya ini adalah hamba," mesti massempajangngi. Iya. Jadi, narimakko sini to malebbi ki hadir, aja lalo nangkaki carubeang sempajatta. Kunci kesuksesan hidup di dunia sampai di akhirat nanti degaga le sangadinna sempajang simata-mata. Aga naseng Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair," naiyatu sempajangngi pagguncinna sininna decengnge. Deceng lino pagguncinna sempajang. Deceng akhirat lebih-lebih lagi sempajang pagguncinna. Kalau kita mau sukses di dunia, pakanjaki sempajatta. Meloki berhasil di akhirat matu, pakanjaki sempajatta. Kenapa bisa, Bapak Ibu saya muliakan? Nasaba ternyata kutu lalenna sempajangnge engka arua paddoangeng makkoli-koli fa ibaca narekko massempajangki tungke-tungke tassirakangnge. Arua paddoangeng makkuli-kuli baca ye, itu antara dua sujud itu yang kita selalu baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Arua paddoangeng sininna to malebbi ki hadir itu selalu kita ulang-ulang. Yakko duang rakaat sempajai pogau, berarti wikkaduai fakkuli iyaro arua paddoangeng. Tabe Bapak Ibu, purai iwawancarai Haji Rhoma Irama okko Deddy Corbuzier. Ibu, Tisseng gaga iyaro Deddy Corbuzier? Puraki siruntu? Nasa sisisseng. Dena sisseng, nisseng mi da. Ya, betul. De nengka ita namalampe gemme'na ero da, wiluanna. Ya, sibotai. Ya. Pura natana Rhoma Irama. Bang Haji. Nah, kan Bang Haji to. Aga rahasiana na idi inasaiye dari dulu sampai sekarang selalu ki eksis. Bahkan baru-baru ini pernah podcast dengan Gurutta Menteri Agama ya, baru-baru ini. Rhoma Irama. Ditanya sedetail mungkin itu tentang pribadi Anre Gurutta Profesor Menteri Agama ya. Aga resepna nasa idi, Bang Haji, dari dulu sampai sekarang selalu ki eksis. Selalu dinanti-nanti. Selalu dirindukan oleh masyarakat banyak. Dibanding artis semasata, banyak yang tidak muncul sekarang ini. Dena gaga muncul. Teddenni. Ye. Aga nasa tapake-pake. Ya, selalu ki sukses. Makkedai Haji Rhoma Irama. Ya, tulisannya di situ Rohoma. Sebenarnya situ singkatan dari Raden Haji Oma Irama. Jadi asenna tu beliau itu tania Rhoma Irama. Oma Irama. Iyaro RH-na Raden Haji Oma Irama. Tapi yang terkenal adalah Rhoma Irama. Awisseng iya, Pak, pura wita wawancarana. Ale muto paui. Ya, jadi beliau itu bangsawan sebenarnya. Coba na ko daerah ta Wajo monro, wah, tanya patok. Ya. Jadi makkedai Haji Rhoma Irama, engkaga naseccaui sempajangnge? Wah, itu yang dikatakan. Engkaga naseccaui sempajangnge? Bettuanna iya ko makanja sempajatta, de nagaga iya tu laleng laing wedding yola ya. Lebih makanja banding sempajangnge. Nasaba nasa engka ko tu arua paddoangeng makkoli-koli ibaca, ibaca, ibaca narekko massempajaki. Baik sempajang parellu, makkoto sempajang sunna. Ya. Kecuali ko sempajang to mate, de gaga. Ya. Apa iya tu ko to massempajang to mate, mega tu de nibaca, termasuk doa iftitah. Jadi itu ko massempajang to mate ki, de gaga doa iftitahna tu ye. Aja tabaca Allahu Akbar kabira, wala ndak ada itu. Ya. Nah, iya ko massempajang to mate ki. Ya. Nah, masing kasigan rusu ya ro baca. Ya. Ya, jadi setelah takbir pertama langsung baca Fatihah. Nah, itu. Sininna to malebbi ki hadir. Jadi, arua paddoangeng iya, makkoli-koli baca. Rabbighfirli, e Puang, taddampeng kasi dosaku, Puang. Warhamni, tamaseika, Puang. Iya, ko namaseni Puang Allah Ta'ala, aman itu. De dengan apa kita tahu, de naga masalah. Wajburni, tasampunga sininna lemmaku, Puang, kelemahan saya, Puang. Warfa'ni, tapatarenre darajaku kasi. Ayatu mariawa ladde. Napakatunaka padakku rupa tau matu. Tapanre-renre kasi, Puang. Ya. Kemudian warzuqni, yarenga dalle, Puang. Adalle aga rillau. Jadi makkeda anre gurutta to panrita, ko narapi tabaca warzuqni, illau doanni sesuai kebutuhanta. Ya. Agi-agi ritu kebutuhatta, illau doanni. Terutama ri seseni di makkunrai, Bapak Ibu, nasaba itu makkunrai, terutama ibu-ibu e, kekuatan doanya itu perempuan luar biasa, tiga kali lebih cepat dibanding doanya suami itu. Wah, makencang iya tu paddoangenna makkunrai. Iya, makencang. Aja lalo nang kecapa-capa, iya. Itu tiga kali lebih cepat diterima oleh Allah doanya dibanding, makanya tabe, Ibu, Ibu, yakko engka hajjatta, engka kebutuhatta yang luar biasa, idi namilo doa. Aja nanau lakkai, surbani massappa do iyaro lakkai. Idi pakencang pi doa. Kuatkan doa kita itu, ya. Termasuk kesuksesan anak-anak kita itu sesungguhnya itu berada pada kekuatan doa istri sesungguhnya, Bapak Ibu. Ko engka anakna tauwe berhasil, hadirin hadirat, saya yakin bahwa indokna yaitu luar biasa kekuatan doanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi makanya idi makkunraitta, pamega-megi paddongetta nasaba magi, itu speednya itu, kecepatan doata itu luar biasa, ya. Ya. Lor sesena itu Puang Allah Ta'ala. Nah, makanya itu Bapak Ibu, keberhasilan, ya, kehidupan dalam kehidupan rumah tangga itu sesungguhnya banyak ditentukan oleh perempuan itu, istri itu. Banyak tokoh-tokoh nasional di Indonesia terutama, tempona tu bainena sukses, luar biasa, berhasil. Tapi sisenna mate bainena, dena gaga. Makkeda taya dena, mateni bainena nasa. Bahkan mungkin juga ko daerata di Wajo misalnya, banyak orang sukses, pengusaha sukses dan sebagainya. Tempona maga, nasa tempona tu bainena. Sisenna mateni benena, wah, berubahni kasi. Munduruni iyaro usaha dan sebagainya. Makkeda tau dena napada biasa tempona tu benena. Magi teddengi matarengnge paddongenna. Wah, ini penting Bapak Ibu saya muliakan, ya. Jadi sini to malebbi ki hadir, ya ko narapini warzuqni, tabaca warzuqni millau doanni. Lanna titta. E Puang, aringa disi-disingeng. E Puang, aringa dalle masagena. E Puang. Ya ko kalolo, wedding moto. Ya. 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 Sesuai kebutuhan kita. Ya ko misalnya padangkaki, e Puang kasi lancarkan bisnis saya, ya Allah. Lanna titta. Na dena gaga kaminang mamoso paddoangeng, sangadinna paddoangeng engkai baca lalenna sempajatta, Bapak Ibu saya muliakan. Karena posisi kita di situ adalah posisi terdekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Ya. Yaitu nasabari magi Nabitta diundang secara langsung oleh Allah, itu karena memang posisi salat itu adalah posisi terdekat seorang hamba kepada Tuhannya. Itu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Jadi warzuqni. Illau doki ko lalenna. Makanya ko narapi tabaca warzuqni aja jolo talanju okkoro bacaan selanjutnya, sangadinna purani pangolo maneng iyaro hajjatta, lao ri sesena tu Puang Allah Ta'ala pada saat kita membaca warzuqni. Nah, setelah itu wahdini, e Puang kasi arenga, kasi apatiro aja upusa tu ri bo'na lino, kacucu dan sebagainya. Ya. Aja natuli natipu ka tauwe dan sebagainya. Apa mega tu makkokkoe tertipu dan seterusnya. Wahdini kasi. Arenga kasi petunjuk Puang. Ya ko anu salah aja na kasi tarenga kesempatan untuk melakukan hal itu. Wahdini. Kemudian wa'afini, e Puang, tabalisingi ritu lanro aleku, ye. Wa'fu anni, maafkan segala kesalahan saya. Iya ko iyena arua ya hadirin semuanya natarima Puang Allah Ta'ala, insya Allah selesai masalahta ri lino lettu ri akhirat. Makanya Nabi mengatakan, "As-salatu miftahu kulli khair." Salat itu adalah kunci dari segala kesuksesan itu. Nah, saya tambahkan makkedai ko narapi iritu warzuqni, asenna wa'afini wa'fu anni. Engka anre gurutta okko daerah Pulau Salemo di Pangkep itu, ulama kita ini seolah-olah tidak pernah sakit menurut masyarakat Korea. De nengka yangkalinga makkeda malasa. De nengka yangkalinga makkeda mapeddi uttu'na, menre kolesterolna, matanre asam uratna, de nengka. Ya, apa tu idi, ai, de ne to siruntu tilasa bawa icurita. Magani nasai, manu. Manuni uttuku. Na macoa memeni je tu. Ye. Semanuni pakkitaku makkumima, ya ku macoani. Apa Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi." Nigi-nigi to yareng umuru maco, malampe umuru'na gangka macoa, itu pasti dikurangi penciptaannya. Kurani paringkalingae, kurani pakkitae, kurani kekuatatta dan sebagainya. Apa iya ko de nakurang, hadirin yang saya muliakan, wedding jaji yallufaiwi akhirat. Tuli yandalkan aleta, ha, magala mupa, manu mupa dan sebagainya. Iyanaro hikmahna kurangi taccede-taccede supaya kita sadar bahwa kita ini sesungguhnya adalah hamba Allah yang kemudian nanti akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Nah, jadi sininna to malebbi ki hadir, engkana anak guruna iye gurutta ko Pulo Salemo makkutana. Tabe gurutta. Agaro nabaca-baca gurutta na de nengka rita malasa. De nengka natama rumah sakit. Ya apa idi tu malulisu ki tama rumah sakit. Aga nasa gurutta, hadirin saya muliakan, aina maponco mi apa dongekku, ponco. De na malampe. Makkeda aga iyaro nasa gurutta, iyaro nasa ko massempajakka, ko narapini ubaca makkeda wa'afini wa'fu anni, upakkolingi ikka tellu. Wa'afini wa'fu anni. Wa'afini wa'fu anni. Wa'afini. Kasiagani? Katellu. Ceddeni kappa. Itu yang diulang-ulang, hadirin saya muliakan. Asal narapi ero nabaca katellu. Asal nadapi ero bacana napakuli katellu. Alhamdulillah, diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajaji yakko engka ritu ibola-bolai lasa, ya, denna marigaga ipake ro napake anre gurutta Waliullah okko Pulo Salemo Pangkep itu. Iya, tabaca-baca ro, wa'afini wa'fu anni, wa'afini wa'fu anni. Kemudian, iye ko meloki tambaiwi, sebelum subuh cemmeki dioki, mandiki. Karena mandi sebelum subuh itu jam 3, jam 4 itu bisa menyehatkan tubuh kita itu. Wedding napassau lasata, ko engka lasata. Mala ko engka tau malaleng-laleng penni lasana, tasuro cemme sebelum subuh. Jam 3, jam 4. Semua Muhammad. Kecil apa tu? Ternyata ini sudah sering dicoba dan ada hasilnya. Ya. Baka engka anre gurutta ko Sengkaie, wekka dua ni koma. Wekka dua ni koma. Aga yaseng koma, ya ko makkeda te koma ni berarti ya mate mani tu munrinna ya. Wekka dua ni melo yaseng mate. Ternyata hadirin saya muliakan, beliau mengamalkan mandi sebelum subuh, bahkan beliau mengatakan, "Saya itu mandi jam 1 malam." Alhamdulillah, sekarang ini sehat-sehat. Sehat-sehat. Dan selalu keliling juga ceramah. Magi to fanrite, Bapak Ibu, na malampe-lampe tu umuru'na, rata-rata tu to fanrite malampe umuru'na, iya. Itu yang diamalkan, mandi sebelum subuh. Jarang tu engka to fanrita masija mate. Basa ko Sengka anre gurutta, matoa-toa maneng tu nappa mate. Kalau ulama, ternyata ada rahasianya di situ. Mandi sebelum subuh. Jadi, dio memenni, cemme memenni jolo, nappa mattaju, jadi dena cakkaruddu. Lettu subuh segar. Iya. Iya. Jadi hadirin-hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu di situ bisa kita amalkan. Jadi, ko engka, siapa tahu engka tau, ya, malaleng-laleng penni ni kasi lasana, macenne-cenne ni tu massappa, asal mabbura dan sebagainya, berobat, tasuro-suro cedde cemme sebelum subuh. Ya. Tapi iyaro to panritae de naccemme bawang. Engka nabaca. Bau puda muki matu, puda muki. Ya. Aga nabaca, hadirin semuanya, engka ayat ko lalenna Korang, tabe Dinda. Ya, anakki, engka tu ayat makkeda, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Ya. "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun. Surah Al-Anbiya ayat 30. Nah, itu. Ya. Ya, samanna me. Ini cocok wisuda ya. Ya. Jadi itu ya. Tabaca ero ya. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun. Ko cemmeki, ya ko dioki. Aga gunana? Nomoro seddi, insyaallah nalampiri umuruta Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, napasau lasata, dan yang ketiga ini hebat. Malolo pulanaki, insyaallah. Weh. Tappa melo si malolo. Dan saya lihat sekarang itu degaga tu tak maceko kedaki, weh, malolo kita. Mari mana? Nasa jolo warekku dui. De tommi naterru. Ye. Ko to siruntu kada we, de tak berubah. Si malolo ki wita. Weh, dena. Nadenni tu du cella. Ye. Termasuk Bapak Ibu, narekko tacemme anakta, kega koe anakta biccu. Pak wita koe mega ni paja mimmana. Pensiun ni. Ya, pensiun ni. Pakong katau siapa aja mimmana Muhammad. Bahaya tu ya. Jadi ko tacemme anakta, Ibu. Oh, Ibu. Ko tacemme anakta, tabacang mutu iyaro, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Ya. Supaya ti madising-dising iyaro anakta, aja naonroang lasa. Iya. Apa engka to tu anakna cepa je malasa. Iya. Iya. Jadi hadirin saya muliakan di situ ya. Jadi di samping wa'afini wa'fu anni, cemme tokki narekko sebelum subuh, ya. Sebelum subuh. Jadi ulama-ulama kita itu sesungguhnya di situ rahasianya. Nakotoniro sitongenna nafake sibawa keluargana. Okkoniro wettu napaggunaka tu fanritae, sideppe ritu bainena, sideppe lakkenna. Karena di situ tingkatan paling tinggi, Bapak Ibu. Waktu yang paling tinggi derajatnya bersama dengan keluargata itu sebelum subuh. Kan tellu tu to, lalenna Korangnge setelah Isya, setelah zuhur, dan sebelum subuh. Ya. Ko pura Isya itu tingkatan rendah. Tingkatan mariawa ko pura Isya. Mega apa mulai ko. Sempo na marwa. Ya. Yang kedua itu setelah zuhur itu jalannya para ulama-ulama. Kalau sebelum subuh jalannya para nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, tingkatan paling tinggi di situ. Makanya itu ko dalam kehidupan rumah tangga aja tu massisi lalo, aja sama sisi lalo. Sisi lalo itu kan dua kata, sisi sibawa lalo. Biasa ki mita sisi, Ibu. Sisi mutoko Sengkang. Sisi katu. Itu sisi lalo. Berarti makanya teh sisi lalo. Yasengnge sisi lalo, magi ero sisi ko lalo. Lalo bawang mi, degaga, degaga bekasna, degaga anunna. Jaji makkeda to riolota aja muassisi lalo, betul aja mupada ero sisi lalo bawang mi. Degaga anunna, degaga bekasna, degaga ritu abbatena. Itu ya. Nah, termasuk di waktu-waktu itu perlu diperhitungkan ya. Aja muassisi lalongi makkiwija-wijai. Ya. Silappo bawang mi anakna, degaga guna-gunana. Ada pato. Inang karoca. Anak masih. Ya. Ya, tapi ada di Sidrap itu, Bapak Ibu. Asera anakna sukses semua. Aga rahasiana? Napattungkeki sempajang hajat iyaro anakna tu tasseddi, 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 tasseddi. Dan didoakan. Nasaba iyatu nakko puraki massempajang nampaki melo doang, itu mataro paddoangetta, Bapak Ibu. Mataro paddoangeng itu ya. Makanya ko meki melo doang, na depa natamba tu nasempajangnge, sholat sunnahki saja kemudian berdoa kepada Allah itu mustajab. Iya. Makanya juga itu, yakko puraki massempajang lima wettu terutama, yakko de to gaga reppaiki, de to gaga lellungiki, de to gaga maseke, duduk-duduki dulu. Jangan langsung tinggalkan tempat, Bapak Ibu. Di situ mustajab. Pura makkutana sahabat ku Nabitta, "Ayyu du'a ya asma'u ya Rasulullah?" Paddoangeng aga kaminang masija tarima surona Puang Allah Ta'ala? Makkeda Nabitta, jawfal lail, malaleng penni, dan yang kedua adalah dubura salawatil maktubat, tungke-tungke purata massempajang lima wettu. Di situ mustajab. Makanya ko degaga maseke, de to gaga urusan penting, duduk-duduki dulu berdoa. Berzikir setelah kita sholat. Di situ kuncinya, Bapak Ibu saya muliakan. Aja tappa luppe, apalagi ko monro rioloki. Makanya ko risseng memenni makkeda maseke ka matu melo messu, aja tala monro mariolo. Apa iya tu dalam masjid itu, Bapak Ibu saya muliakan, engka yaseng pangadereng. Ya. Apalagi bolana Puang Allah Ta'ala, bolata lagi engka pangadereng itaro. Apalagi bolana Puang Allah Ta'ala, ye. Apa biasa mariolo ni tudang. Maseka melo made, nakennani songkokna tauwe. Nakennani ulunna tauwe, majjulengka, bajulengka. Ndak boleh. Jadi, ko risseng makkeda de, iya, manu mettoka iya, na pura mabbere selleng tappa maddena, alani onrong-onrong iyaro kira-kira de na ganggu tauwe, ya. Apa yakko ikennani dacculinna tauwe aje? Makkoni tu. Bettuanna magani anggotae. Kan begitu. Ya. Tapi de to kapang nangka kajajako. Deakko, deakko. Iya ko, makanja. Degaga sale onroanna. Sangadinna purapi melo doang. Ya. Jangan ki. Ya. Kemudian hadirin saya muliakan, ada sesuatu yang perlu kita lakukan juga setelah kita sholat. Meskipun tidak ada hadis langsung menganjurkan, tapi itu bagus kita lakukan, itu majjama-jama ki ko puraki massempajang. Itu silaturahmi, Bapak Ibu. Itu untuk mempersatukan hati kita semua. Magi to majjama-jama ko puraki massempajang, karena di situ kesempatan yang kita bisa gunakan, saba to sibuk maneng. Itani mato ko puraki mammeraja, madde manekki to. Sibuk manekki. Ya. Jadi kesempatan hadirin sebenarnya itu kita gunakan untuk berjabat tangan, silaturahmi dengan sesama. Tapi hadis secara langsung menganjurkan memang tidak ada setelah sholat, tapi ada hadis lain mengatakan bahwa ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla yatafarraqa. Degaga koromai dua selleng siruntu, naluru siajjama-jamareng, sangadinna yaddampengeng dosana wali-wali sebelum berpisah duae pale limanna. Luar biasa. Jadi depa naleppa iro ajjama-jamata, naddampengeng dosata wali-wali. Makanya itu de namarigaga makkoli-koliki majjama-jama. Apa engka tutu biasa ko melo doang langsung, "Purano na," nasa. Magi waseng ko makkoli-kolingi. Makkeda to rioloe, iya tu ko deceng de namarigaga pakkoli-koli. Kan begitu. Cuma itu ko to majjama-jama engka eppa sara'na ye. Dena sekedar majjama tu tauwe. Yang pertama, ko majjama-jamaki, munculkan, tampilkan wajah yang berseri-seri, yang menyenangkan. Aja tapasserru matatta ko majjama-jamaki. Ya. Apalagi ko natoa uwe'na. Iya. Itu ya, tampilkan wajah menarik. Jadi kanjane tu ko to si majjama-jama, sitaki, paling tidak sioloki, pangkatutu tu majjama. Okore majjama, okore menite. Magi anggota. Ya, begitu. Ya. Jadi kanjana sioloki, ko yulle, ya. Yang kedua, ko majjama-jamaki, ipasirapa iyaro pale'na limatta. Ako ya, ta? Ya. Sidapi iyaro pale'na. Aja na cappa'na mi. Pangkatoro majjama, engka lalo na jedena na, nadapi, makku bawang mani. Itu ya. Yang ketiga, ko majjama-jamaki, makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad," atau "Sallallahu ala Muhammad." Ya. Assalawaki ko majjamaki. Assalawaki. Yang keempat, sarana rekko majjamaki, dicium tanganta. Jadi, bukan hanya tangannya orang yang dihormati itu dicium, tapi limatta iyaronna pura ifake majjama-jama, kita kembali mencium juga itu tanganta. Magi malaki barakka, nasaba magi silalota naturungi fammase, yaddampengeng dosata wali-wali, kita bersyukur kepada Allah, malaki barakka, rimmoi limatta. Ya, jadi puraki majjama, rimmoi. Pada tu narekko mabbo palecceki okko Hajar Aswad itu. Begitu. Nah, jadi ko majjama. Ya ko 100 tauwe majjama, ke 100 pakko. Iye. Jadi tania bawa ke dalimanna iyaro tauwe majjama-jama, rimmau, bukan. Kan itu kan bisa juga. Ya. Yaitu ko rimmau limanna tauwe majjama itu pangedereng. Tapi dua tu, yakko toppo'na limanna, asenna? Toppo limanna ibau, itu adalah pengader ya. Kemudian ko pale'na, papakalebbi. Makanya itu kalau kita orang dihormati, misalnya tomatoatta, gurutta dan sebagainya, yeko yo majjama, ajana okkomi bari mawe. Imotoi pale'na. Ya. Magi ni rimmoi pale'na. Saba ini pale limae luar biasa, tuli timpai akorangnge, tuli timpai kittae dan sebagainya, iyana riala, iya, barakka sitongeng-tongenna iya. Ya, itu. Makanya itu biasa ko engka tau majjama, nabolak-balik tu limanna gurunna, ya. Makkomotoro ke gurutta. Ya. Ya, itu. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu biabadihi ya. Ya. Kemudian sininna to malebbiki hadir, saya sampaikan bahwa iyene sempajangnge pakanjaki jagainna. Ya. Ko meloki sukses lino akhirat, pakanjaki sempajatta. Wija-wijatta melo sukses, pakanjaki sempajanna. Jangan sampai kita lalaikan sholat mereka. Aja na mereka itu menghabiskan waktunya hanya main game online. De najampangi sempajanna. Pak mega tu makkokkoe nakenna makkoro. Nacemmini maggame online, gangkanna pinjam online. Pinjol. Akhirnya mancadini judol. Judi online. Iya nengka anakta nakontakni makkeda judi online pada salama itu. Iyana perlu pakanjaki sempajanna. Magi Bapak Ibu narekko makanja sempajanna wija-wijatta, selesai persoalatta. Apa magi iyana sempajangnge insya Allah mengontrol hidupnya anak kita itu sesungguhnya. Inna sholata tanha anil fahsyai wal munkar, ya. Jadi ko engka tomatoa pusing, magi ji anakku nako, pakanjaki sempajanna. Ya. Kemudian yakko makanja sempajanna dena, alena pengajari alena. Magi de mulo siba anggotamu na, manu mana saya dena cocok, Mak. Mega napogau anggotaku dena cocok. De ya ufuji makkoro. Magi sempajanna ya. Dan saya ingin sampaikan Bapak Ibu, namo engka mupa ritu atassalai fapole aja lalo de to massempajang. Apa biasa tu engka tau magi de tassempajang, silessureng sai manu mupa ka depa mupaccing. Tillo mupa makko, makko, jangan. Aja nancaji penghalang hadirin semuliakan kesalahan-kesalahan itu sehingga kemudian kita tidak sholat aja. Engka biasa ko Thailand itu bandar judi. Bandar judi. Yasengnge bandar judi, alena mappabboto. Sekarang menjadi dai. Sekarang menjadi orang ahli ibadah. Magi nawedding? Gara-gara sempajanna. Aga napogau? Yakko meloi ritu lokko ronronna pabotoe, narapi wettu sempajang, dia singgah hadirin semuliakan, Leppang ko masijie massempajang, pada melo lo boto. Bahkan dikatakan bahwa sementara okkoro ilalenna ro onronna boto tauwe, narapi wettunna massempajang, nasalai onrongenna lo massempajang ko masijie. Dan itu dilakukan beberapa waktu lamanya, hadirin hadirat, sehingga kemudian Allah memberikan hidayah kepada orang itu, sehingga napajero gau'e masalae dan tobat setobat-tobatnya, dia sesadar-sadarnya, akhirnya sekarang menjadi orang baik. Magi sempajanna pakanjaki. Ya. Jadi aja takkedaya, aja massempajang iko, aja na lo masijie, boto mupa ko tue, ti lo muka maggande tanga benni makkunrai, aja na mo lo masijie, ndak boleh. Ya. Nah, tuli makkokko manu bangko ko tu iko, aja na lo masijie, ndak boleh. Suruh lo masijie. Iyanaro matu sempajang, hadirin saya muliakan, lawaiwi, nasehatiwi, patuju lalengngi, sehingga kemudian mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Jadi, de' nawa dihalangi tu tau. Siapa tahu, oh, iyanaro matu sempajanna ro pangajari patuju lalu, Bapak Ibu saya muliakan, ya. Nah, jadi makanya, ya, sempajanna anakta tajagewi. Ya, ko subui tasuro moto. Bangunkan anak kita. Tatangnge ero tappana anakta, Bapak Ibu saya muliakan, makkeda, sigara-garettana anakku iye, yakko de' namoto massempajang subuh, maka wajahnya nanti itu akan hancur sehancur-hancurnya. Ukur seri murina tu Puang ko de' nassempajang. Kongka anakta makkunrai, cantik tappana, tatangnga-tangnga madecengi anakta. Wih, cantikna, cantikna tappana anakku, tapi ko de' nassuju, maka nanti di akhirat itu akan hangus sehangus-hangusnya. Iyaro tappana anakku, nakko de' metto de' tu nassempajang. Itu kita harus perhatikan. Makanya Puang Allah Ta'ala makkeda, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi lanro aleta, nennia jagai to ritu uja-ujatta. Nah, pekko carana, salah satu kontrolnya adalah pakanjaki jagainna sempajanna. Kemudian, yakko meloki ritu matinulu massempajang wijatta, engka tu paddongenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Saya kira ini perlu diamalkan. Supaya ro anakta tenrisuro nalo massempajang. Ya, saya kira ini kita semua mau. Ya, ya. Meloki, Bu? Ya, tabaca makkeda, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Tabaca ro tungke-tungke purata massempajang, insyaallah taniake ritu barakkana untuk wija-wijatta, insyaallah mate ro wijatta tenrisuro nalo massempajang. Namupi koga ase'na, ya, mattitto, aina rapi wettu sempajang, nasalitu tittona. Lo massempajang. Gamenya dan sebagainya. Ya, namu mattanaita iyaro videona Labubu. Ih. Tette lo massempajang, magi, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal." Ya, tabe Bapak Ibu, kita sama-sama. "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Pakkoling sige. Pakkoling. Wah. Yakko engka ga peta? Engka peta? Aktifkan rekamanna. Ya. Aktif ni? Kita ulangi lagi. "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Dena diulangi pin. Iya. Saya kira inilah yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya, dan terima kasih pada seluruh pengurus, anre gurutta, gurutta yang sempat hadir pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan kita semua sudah ada sedikit yang bisa kita dapatkan melalui peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, dan mari kita secara bersama berdoa kepada Allah. Saya berdoa dan seluruh hadirin hadirat dimohon untuk bersama-sama mengaminkan. Amin. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna muqimis shalah min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zahira wa batina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga dapat kita terapkan dan kita laksanakan dalam kehidupan sehari-hari, agar senantiasa menjadi manusia yang lebih baik. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan berakhirnya doa, maka berakhir pula rangkaian acara peringatan Isra Mi'raj pada malam hari ini. Saya, sebagai pengantar acara, menghaturkan banyak terima kasih dan mohon dimaafkan apabila terdapat kekurangan. Saya, atas nama Faiza Alia Aziza, pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.